Parlamentu Nasionál sei retira orsamentu 5 milhões ne'ebé governu aloka ba pensaun mensál vitalísia, hodi realoka ba setór produtivu. Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públikas, Cedelizia Faria dos Santos, promete Parlamentu Nasionál liuhusi nia komisaun sei halo proposta ida hodi retira orsamentu ne'ebé antes ne'e aloka ba pensaun mensál vitalísia tinan 2026, hodi tau fali ba setór produtivu sira hanesan edukasaun, saúde no setór importante sira ne'ebé benefisia ba povu. Tanba OJE ne'e foin mai submete horisehik, seidauk baixa ba komisaun, ami seidauk haree. I ha'u hanoin lei ne'e lei. Se lei hatete katak hamoos hotu kedas, ita tenke hamoos hotu kedas. Ita labele kobe, ita labele viola fali lei ne'e. Lei Parlamentu Nasionál maka aprova, prezidente promulga ona. Se karik maka orsamentu ne'e iha, ami hanoin, ami Komisaun C, ami sei halo proposta para atu retira hotu kedas orsamentu 5 milhões ne'ebé maka tau hela iha hela OJE ne'ebé maka hanesan ne'e, ami komprometidu ita labele viola lei. Kuandu wainhira lei ne'e aprova ona, orsamentu iha ne'ebá, Parlamentu iha direitu hotu para bele halo proposta hodi bele hasai tomak orsamentu ida-ne'e. Reprezentante povu ne'e subliña, se aloka fali orsamentu pensaun mensál vitalísia ne'e tuir ezijénsia povu nian ligadu ho setór sira ne'ebé fó benefísiu ba povu. Iha posibilidade rua. Primeiru, ita hasai hotu tiha, husi ne'e ita redús ona taxa, ita redús ona montante OJE 2026. Maibé ha'u hanoin preokupasaun pertinente ida husi ita-nia alin estudante sira, tanba sira-nia rekomendasaun ida númeru haat ne'e kan, sira dehan osan sira-ne'e tenke koloka fila fali ba setór produtivu sira, hanesan ba edukasaun, ba saúde, ba agrikultura. Ha'u hanoin sira-nia pontu ida-ne'e mós importante, ita bele konsidera osan ne'e ita bele aloka fila fali ba setór sira hanesan ita-nia estudante sira-nia rekomendasaun rasik, saúde, edukasaun, agrikultura, ita bele halo ida-ne'e, wainhira audiénsia, ita nota no ita bele halo, bele aloka. Ne'e dalan iha proposta bele rua. Ida, ita hakarak hasai hotu tiha, depois redús tetu, ou ita aloka fali ba setór produtivu sira, hanesan ita-nia povu sira, ita-nia estudante sira preokupa, ne'e ita bele halo. Ne'e ami komprometidu para atu halo ida-ne'e. Tenke kumpre de'it mak lei. Relembra katak Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun estraordinária iha loron 26 fulan Setembru, aprova projetu lei númeru 11/6, hodi halakon totál pensaun mensál vitalísia iha finál globál, ho votu unanimidade. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.